Ытыктабыллаах аҕа саастаах кырдьаҕастарбыт! Кырдьаҕастар аан дойдутааҕы күннэринэн Россия Геройа Михаил Михайлович Стрекаловскай аатынан Өнөр орто оскуолатын коллективын аатыттан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит! Кырдьаҕастар аан дойдутааҕы күннэрэ ытыктабыл уонна үгэс эрэ быһыытынан бэлиэтээһин буолбакка, аҕа көлүөнэ дьонугар күннэтэ ахсаабат болҕомто, истиҥ кыһамньы уурарбытын санатар ытык күн буолар. Аҕа саастаах дьону ытыктааһын, өрө тутуу биһиэхэ былыр-былыргыттан баар үгэс. Биһиги аҕа саастаах кырдьаҕастарбытыгар төрөөбүт дойдугут сайдыытыгар сүҥкэн кылааккыт, албан ааттаах үлэҕит, эстибит эрчимҥит уонна дойдугут, норуоккут туһугар бэриниигит иһин истиҥ махтал уонна биһирэбил тылларын этэбит. Күндү бэтэрээннэрбит, эһиги үлэҕэ сыһыаҥҥыт, олоххо баай көрүүгүт үөрүйэххит, санааҕыт күүһэ биһиэхэ куруук холобур буолар. Эһиги дьиэ кэргэҥҥит сылаас истиҥ сыһыаныгар угуттанан, өр сылларга этэҥҥэ олоруҥ. Уһун үйэни, чэгиэн доруобуйаны, дьолу-соргуну!